Santino Andino. Me dijeron que ya hace rato que por Barrio Jardín lo vienen siguiendo. Es un juvenil de 21 años, derecho, que juega por la izquierda, justamente un volante con llegada al área, que puede cumplir quizás el rol de extremo. Es un jugador interesante, es un jugador de mucha velocidad, Sí, es rápido. mucho recorrido. Me parece que en la comparación con De Pietri quizá tiene un poquito menos de llegada y Más un sacrificio. poquito más de técnica y sacrificio, pero es un jugador interesantísimo.